Awe ta djasabra 23 di mei. Algun notisia importante siman aki. Promé ku nos duna inisio na Al Caso, nos ke kompartí sigur algun notisia relevante. Pa loke ta World Health Organization, siman aki a marka e dia ku mas kontagio te na e momentonan aki, ku a surpasá e kantidat di 100.000 persona kontagiá den 24 ora. Diario El País na Spaña tambe ta trese e dia ku ménos morto, ku a yega na sifra di 288 persona fayesí. Nos sa ku Spaña a pasa den momentonan hopi dramátiko i difísil pa loke ta hospitalnan yen di personanan i kantidat di mortonan pa dia. Kisas tabata terapianan robes duná, nos no sa, pero nos ta mira ku kada dia mundu ta siñando mas di loke COVID-19 ta trese kuné. Spaña ta un pais ku tin Barcelona, mas ku todo tin un pais ku tin riba 30 mion turista pa aña. Tin pensá pa habri pa luna di yüli i duna apertura na turismo. Di otro banda nos ta mirando loke ta e diferente vaksènsnan, e vakunanan, nos ta mira ku tin práktikamente 100 vakuna ta bou desaroyo na e momentonan aki. Ocho vakuna ya kaba ta ser duná komo pruebanan den hende. I e siman aki e laboratorio chines CanSino Biologic ta roll out su vakuna ku tambe ta dunando hopi bon resultado. Tur e partisipantenan ku ya kaba ta presentá e antibody, e neutralizing antibodiesnan nesesario pa kombatí den e kaso aki COVID-19. Di otro banda nos wak Merka ta duna mas ku $1 bion na e laboratorio britániko sueko ora ku ta entregá AstraZeneca. E kantidat di plaka aki, AstraZeneca tin pensá pa luna di sèptèmber ya por entregá 400 mion dos di vakuna pa mundu, Merka, nos sa. Di otro banda, nos wak FDA tambe ta tumando un pará hopi mas suave pa loke ta e uso di hydroxychloroquine, despues ku presidente Trump a anunsiá ku tin mas di un siman i mei ta usando di forma preventivo. Meskos, segun presidente Trump, tur esnan ku ta traha den frontline den hospitalnan ta usando hydroxychloroquine di forma preventivo. Si ta nos wak tambe, e kompania mas grandi di auto rental, un di e kompanianan mas grandi di auto rental na mundu, Hertz, a bati bankarota, despues teniendo kasi 38 mil empleado worldwide, ku un debe di 19 bion ku no por sali afó na e momentonan aki. Te akinan ku notisianan relevante di e siman aki. Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé siguiente ora di programa, sigur nos ta sigui trata e tema Al Caso, ku tin nos sigur den un situashon di tenshon aki na Aruba, aunke últimamente ya el a kuminsá moderá, a kuminsá aliviá i nos ta ke rekonosé, en berdat, e grupo médiko, e henter team, konhuntamente ku promé minister, señora Evelyn Wever-Croes, trabou ekselente ku a hasi pa flatten the curve. Tremendo trabou. Mi ke trabou ku a ser hasí aki na Aruba, ta mustra ku realmente ariba un isla ta mas fásil. Pero aparte ta mas fásil, sigur forma kon atendé kuné, a hasi ku e numbernan positivo awe nos tur por biba kontentu kuné. Nos sa, sin embargo, ku a partir di mañan, isla ta normalisá, tur kos ta kai bèk na su lugá i nos tin tendensia pa pensa, well, ya, tur kos a pasa. Pero realmente ta komienso i p'esei nos ta bai trata awe, nos a pidi señor Ramfis Kolfin un biaha mas i, by the way, nos ta gradisí tur esnan komentarionan ku nos a haña rònt di loke ta e presentashon di Ramfis. En berdat, Ramfis, danki pa aseptá e invitashon i nos sa ku nos tabata tin e programa pendiente, nos sperando pues e akontesimentonan i segun ku nan ta tuma lugá, mi ta sigur Ramfis Kolfin tin algu pa kompartí ku nos. Ramfis. Danki, Rafa. Danki pa invitá mi. Danki. Nos ta bringando ainda kontra e vírùs teribel ei, ku nos yama coronavirus. Hopi hende, manera ku bisa, ta kere ku ta pasa, el a pasa. E por a pasa, loke por a pasa ta konsekuensianan di vírùs. Paso te ainda ku ami sa niun hende no a tackle e kousa di e virus. Nan a tackle loke e virus a kousa. Nan no a tackle e kousa di e virus. I tanten bo no si bo tackle bo no tackle e kousa di e virus bo ta sigui mop e flur. E virus por bin bek. E por bin bek asta pió, un rekaida ta asta pió si bo nada no a kambia. Awor wak bon no, e e bringamentu aki no kontra e virus biológiko ta ankrá na loke nos ta yama nos immune system, sistema inmunológiko, ku ta un dispositivo, un device biológiko ku nos tur tin, kada individuo tin. Mas fuerte ta, mihó e bataya kontra e vírus òf kontra kualke vírus. Mas zwak e sta, mas frágil ta, mas malu e bataya ta, bo ta ènt op pèrdè. Pero abo ta sa ku nos sosiedat, no individuo komo su totalidat, no depende di un pais si i pais no, tur pais, tur mundu, sosiedat mundial tin un immune system ku Dios mes a ku Dios mes a depositá, deponé den nos kultura, den nos sosiedat. E immune system e hopi hende no sa ku ta mas importante, mas poderoso, mas esensial ke e immune system biológiko, ta un immune system spiritual. Bo sa kon yama e? E yama iglesia. Pero mi kabe papia iglesia di Kristu. Mi no bisa kualke iglesia, mi a bisa iglesia di Kristu. Ban wak e entidat iglesia un ratu pa tur hende komprendé kimi ke meno. Iglesia ta dos tipo, ta djis dos kategoria di iglesia tin, un di obras, otro di grasia. E iglesia kristian, pero no kualkier iglesia kristian, e iglesia kristian ku Hesus ta papia di dje, ta e úniko ku ta e kategoria di grasia. Nan bo dam un ehèmpel. Amo yegi wak un reporter, un reportero na Zuid Afrika unda mi a biaha hopi, basta aña pasá, mi mester a pone hopi tempu pa kòrda e setting aki. Un reportero a entrevistá un moslim, un hudiu òrtodòks i un kristian, pero un kristian puro, un kristian, un kristian puro, no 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 kristian di djadumingu so, un kristian legítimo, algu ku ta difísil di bo haña i raramente bo ta hañ'é awe, por ta bo ta haña mas pafó di iglesia ku den iglesia. El a entrevistá tur tres, el a bisa, el a puntra e moslim, señor moslim, si bo muri awe, unda bo ta bai? Moslim bisa, wèl, ami ta bai shelu, mi ta bai paraiso, pasobra mi ta stima I mi ta lesa Koran, mi ta respetá tur ritualnan di Koran, mi ta hasi tur loke e Koran pidi mi pa hasi, mi ta duna plaka na limosna, mi ta yuda hende, mi ta un hòmber hustu, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai shelu, mi tin duda. Reportero a bira, el puntra e hudiu, Hudiu, si bo muri awe, unda bo ta kere bo ta bai? Hudiu, Ami ta bai kaminda hustunan ta, mi ta bai shelu, mi ta bai paraiso. Ami ta konosé lei di Dios, mi a obedesé lei di Dios, Mi ta bai mi iglesia, sinagoga, tur djadumingu, mi ta duna plaka na iglesia, mi ta yuda e pobernan, mi ta traha duru pa hende manda mi tambe bai mi iglesia, pa yena iglesia. Mi ta konosé e palabra, mi ta respet'é, mi ta someté mi mes na obedesé e lei di Dios, mi ta un hòmber hustu, mi ta bai iglesia, mi ta bai shelu. El a puntra e cristian puro, cristian legítimo, esei ta e palabra, Abo, señor cristian, si bo muri, unda bo ta bai? Cristian di, Mesora, stret cielo. E di, Con asina? E di, Wak. Cristian di, Wak. Cu goso den su wowo, el a bisa, Wak, a nanse den maldad. Mi mama a concebí mi den picá. Mi ta reconoce cu mi rebeldia i mi picánan ta cana semper mi dilanti, te dia mi muri. Te dia mi muri, ami sa ku nunka mi no por biba e bida perfekto ei. Si Hesus mester a tene kuenta ku tur mi pikanan, lo awe mi ta tin kondishon di keda pará su dilanti. E reportero di, Pero kon asina ami no ta kompartí bo? Bo ta bisa p'esei bo ta bai shelu. E hudiu i e moslim por komprendé perfektamente bon, pasobra nan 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 a kome nan a hasi obras, nan a gané, nan a meresé, nan tin mérito. Pero loke abo ke bisa mi ta ku bo ta bai shelu aunke ku bo mes no tin niun mérito. Ami ta komprendé esei, pasobra pa mi ta nèt al kontrario, bo ta meresé lo kontrario di shelu. E kristian di, No. E motibu pakiko mi ta bai shelu ta e virtutnan, e virtutnan, e ekselensia. E grasia i e mérito di djis un hende ku yama Hesus Kristu, ku a muri un morto bizar. Pero promé ku e muri, a biba e bida perfekto ku ami nunka por a biba, ni ami ni niun hende. El a muri un morto bizar, resusitá i basá riba Su grasia, solamente riba Su grasia i obra mayor ku El a resusitá, Ami por bai shelu, pasobra E ta den mi. I unda E ta, ku ta den shelu, ami tambe ta bai. E kristian ei bo ta haña solamente den un iglesia di grasia. E iglesia di grasia ei yamá Church of Christ, e iglesia di Kristu ei, ta esun ku ta funshoná, a wòrdu apuntá dor di Dios komo e immune system di nos sosiedat. E immune system di nos sosiedat ta su ròl ta pa protehá nos kontra maldat i pikánan ku na final ta penetrá nos sosiedat i ta juist e maldat i e piká ei ta kousa, ta infiltrá nos kurpa, ta infiltrá nos sosiedat, nos famia, nos rumannan, nos mundu ku malesanan kontagioso, ku malesanan weird manera e coronavirus, ku nos no sa nada di unda nan a bin, unda nan a bai. Pasobra manera bo a bisa, eigenlijk nos a djis tackle e konsekuensianan di e Coronavirus. Nos no a tackle e motibu, nos no a tackle e causa, no? Cause root system analysis, nos no a tackle esei. Pero e hecho ta keda cu nos no a tackle esei pasobra nos immune system cu tin cu proteha nos sociedad no ta funciona. Y dicon e no ta funciona? Pasobra Nan no a komprendé e mensahe djesei. E immune system ei, no? Dios a duna dos analogies, analogia, di kiko ta. El a bisa, di determinado momento, Hesus a bisa, Bosnan ta e salu dje tera aki. Despues un rato el a bisa, Bosnan ta e lus di e mundu aki. Ke men di salu i lus. Ken ta bosnan? E iglesia di Kristu. Salu i lus. E immune system ta konsistí di salu i di lus. Pakiko salu? Mi splika bo algu di salu. Hopi hende no sa. Bosnan ta e salu dje tera aki, pero mayoria kristiannan, hòmber i muhé, ainda no a komprendé ku salu no ta supos di ta konstantemente den e bòt di salu. Pasobra si salu ta konstantemente den e bòt di salu, e ora ei nunka su bida e no ta logra benefisiá e karni den nada. E salu, bo ta bai na mesa sinta kome, karni ta keda, e salu ta keda den un zoutvaatje, un shaker, bo ta salu e no ta yuda bo ku nada. Mayoria kristiannan di iglesia kristiannan a keda den e sirkulo di iglesia ku ta e bòt di salu. Nan ta den nan comfort zone. I tanten nan no sali di e comfort zone ei, nan no por yuda e sosiedat ku nada. Bo tin ku komprendé no ku salu no. Pakiko salu? Pasobra antes aña den e Romeinse tijdperk e soldatnan ta wòrdu pagá den salu. Dje nan a nase e palabra salario. Salu. Nan ta haña plaka tambe, pero nan ta haña un saki salu. E salu ei ta pa e ama di kasnan lora e karni den dje, pa e karni no putri. Keme salu ta un antibacterial agent, e ta konservá, e ta preservá e karni. No ta asina? E pecho ku nos tin nos dilanti awe ta di un sosiedat ku ta wòrdu representá dor un pida karni ku ta op wèg na kaminda pa kai den kontaminashon. E salu ei ta den e bòt di salu ainda, e no a sali pa bo hunta e sosiedat e karni kuné. Ke men di, awor ki nos tin un sosiedat ku ta den kontaminashon terwijl ku e salu ta ei, pero e salu no a komprendé su ròl, e no a komprendé e ròl di salu den bista di Dios. Dus bo ta haña iglesianan ku ta wòrdu awor aki representá dor di e salu, e bòrtel di iglesia, e bòrtel di salu ta e iglesia, e salu mes ta e kristiannan, semper ta huntu den e mesun sirkulo, e tur djadumingu e mesun kos. Nada nobo. Nan no ta infiltrá e sosiedat pa e sosiedat tin un poko di rèspèt òf wòrdu influenshá dor di nan. Ke men di e salu ei t'ei pero e no ta sirbi pa nada. Tin otro kos ku salu tin. Salu ta na bo smak. Bo ta pone salu riba kuminda pa duna kuminda mas sabor. Asina? Salu ta provoká set. Set di awa limpi, awa puro pa bebe. Ora bo bai, bo kai den awa, laman bon salanda, bo ta sofoká pa sali, no bebe awa di laman, e ta na bo mas set. No ta asina? Bo bai un restaurant, no restaurant, tin mes restaurant caro, restaurant con cu ta, si bo tin un bon waiter, bo ta pidi un cola, un coe bebe, hunda ki seta tin un scorte pa bo cu pretzel, cu peanuts, cu chips, cu cashew, cosnan salo, no ta asina? Abo ta come coe palo, bo sa ta gratis, ta bon pagu'e toch. De repente bo ta wak e obra, e waiter no ta hala bo banda, pero bo ta come trankilo, bo sa bon pagu'e. Un dis bo ta wak weti mi seki bo puntra bo si bo ke mas un un koi bebe pasobra sa ku awor bo tin sa awor bo a kome sal awor bo tin set. No ta asina? Awor bo tin set. Kristiannan no ta komprende ku ora ku bo ta papia di salu, salu ta duna duna bo smak, duna e duna e iglesia smak. Awendia hopi hende tin bai smak di bai iglesia. Na Hulanda iglesianan katolikonan ta wòrdu bendí, nan ta bashí bashí. Iglesianan pentekostal tur tin flèk aki i aya. Hende no ke bai iglesia. Mi a tende kristiannan sali di un iglesia, mi puntra pakiko bo a sali di iglesia? Church sucks. I hubentut, church sucks. Esei ke mi di iglesia ei no ta biba. E ta sirbi un Kristu morto. E ta biba. En tin salu mas pa duna sabor, pasobra e e kristiannan ta lubida ku ta juist nan mester sali pafó proboká haña e mundu sekular haña set, pasobra na final nan mes ta ofresé e awa limpia ei en de vorm van moralidat, balornan di Dios. Den Despues, den mesun pasahe, Dios ta bisa, Hesus ta bisa, Pero ora salu perde e sabor di salu, e ta sirbi pa nada mas, nada otro, ku otronan kana riba dje. Antes, pa nos pueblo akinan komprendé esei, antes aya nan ta biba riba penthouse, i einan ta kaminda nan ta kana riba e dak, e dak ta e flur di e penthouse. E dak ta kibra de bes en kuando, e ta sker, e ta haña buraku. Kon nan ta patch e? Nan ta usa gips, poeder di gips, anto einan ku salu nan ta deal kuné, ku nos por wak dikon Hesus ta bisa esei. Televidentes, bo programa Al Caso nos ta skuchando atentamente Ramfis tresiendo ilustrashon Di salo, for di nan e palabra salario a bin. En berdad, nos ta bai trata mas ariba e tema aki ora nos bek no bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, sua. Sh, abo cu bini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega. Airsoft na JR Auto Center. Esaki ta un water pump. Esaki ta un piesa vital pa funcionamento di bo motor. Encarga pa baha e temperaturanan halto cu bo motor ta produci a traves di awa. Water pump sinembargo por faya. Por faya na diferente area. E por haña corrosion dor di frustia. E tambe por haña leaknan den diferente sealnan ku e tin, shaftnan ku por kibra òf scheurnan den e body, tresiendo asina bo motor den peliger. GMB Water Pump. A supera cada un di e aspectonan aki trahando un pomp di mayor calidad usando miho metalnan garantisando bo un pomp cu lo duna bo mas bida pa e bon funcionamento di bo auto. Na ora di cumpra un water pump wak pa e ta GMB, e miho na mundo. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un obstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Nos a sigui pues trata e tema cu Ramfis ta comparti cu nos. Conferencista internacional, laga mi corda bo cu Ramfis no ta un pastor, e no ta guia ningun iglesia, pero sigur su bida a wordo toca Den un momento di su existencia cu a pone para keto y mira bida for di otro punto di vista. Awe sigur tur oportunidad cu Ramfis ta haña ta trece padilanti precisamente e autoridad, e luz y e forsa ey cu a dun'e su bida bek despues di a wordo sentencia cu tres luna di bida so. Milagernan ta tuma lugar, un milager a tuma lugar ku Ramfis i tur loke nos ta skucha awe ta produkto presisamente di e milager ei. Nos sa ku hopi ta e iglesianan ku a haña nan mes den un situashon hopi serio e temporada ku a pasa. E hopi persona sigur ta buska refugio den e union di e otro rumannan den e iglesianan. E iglesia no ta edifisio, sino e iglesia ta e rumannan ku ta bini huntu. Ta buska refugio den e iglesianan pa asina ki un fortifiká otro i di e forma aki sigui ku e kurso di bida ku nan a proponé pa kana. Nos por a mira ku teknologia a bai over pa trese iglesia virtual, hopi kambionan nos a mira den pasado. Nos ta gradisí Dios sí pa e manera grandi kon e ta obrando den siensia, den hòmbernan, den sientífikonan di bon boluntat yamá sigur pa salba hende i yamá pa trese solushonnan ku ta na kaminda. Mientrastanto, en bèrdat, despues ku nos ta pasa den un temporada asina difísil, Nos ta siña hopi. Nos ta mira kon importante ta un brasa. Nos ta mira kon importante e ta bo amistatnan, bo famianan, pa bo ta huntu ku otro. Social distancing, komo si fuera nos tur ta hole stinki. Nos tur tin ku hala for di otro pasobra un ta mas fis ku otro. Amor di bisa. Nos sa ku na inisio, bèrdat, hopi hende haña duru pa dil ku esaki. Pero biniendo na e ilustrashon di Ramfis ta mustra kon importante salo ta. I bandi di e salo, e lus. Dios ta lus. Dios eterno e universal, kon ku bo ke yam'el, ta e fuente di e lus. I en bèrdat, baimentu shelu, e forma kon Ramfis ta pone, ta realmente ascendé na e lus. Ta unda cu una vez cu nos laga e curpa mortal aki, e dimension cu ta spera nos ta precisamente e lus. Pero pa yega einan, esey ta e parti cu Ramfis ta elaborando riba dje, ariba un parti asina esencial manera e salo. Ora nos mira historia, e mundu bieu, Europa, Hulanda, Spaña, Portugal, paisnan aki a sali pa buska sal, paso salo tabata di asina gran balor e tempu ei. Ramfis. Iglesia di Cristo ta e salu dje tera aki. Pero e tin ku sali fe di e bòtel di salu, òf kristian mester sali fo'i e iglesia, sirkulo di iglesia, pa e por efektuá, pa e tin efekto den e mundu sekular, sosiedat sekular. Si nos sosiedat awe ta pasa den un desintegrashon total den aspekto ekonómiko, finansiero, edukashonal, familiar, kultural, mas doorslaggevend ku tur den aspekto moral, ami ta puntra mi mes e ora ei, unda e salu ta? Si nos Iglesia di Cristo ta e salu, kon bin nos ta mira tur e kosnan ki ta kai den otro? Promé ku e corona crisis ya kaba. Bo por splika mi kon bin nos tin tantu religion, ku tantu denominashon, ku tantu iglesia, ku tantu pastor lokal, ku tantu pastor estranhero, ku tantu kor ta kanta, ku tantu usher ta kanta, ku tantu edifisio, ku tantu garage ta bira iglesia, ku tantu iglesia ta sirkulá? Anto ainda asina nos tin loke nos ta pasa awendia, ke men di den e pipeline di bendishon entre Dios ku nos mester tin un konèchi morto somewhere ku ta obstruí e fluho di bendishon i protekshon. Pakiko esei? Pasobra e sal no solamente e no a komprondé e ròl p'e sali fe di e bòtel di sal, e sirkulo di iglesia, el a pèrdè smak. Pero Dios ta bisa, ora salu pèrdè smak, e no ta sirbi pa nada mas nada ménos ku bo trapa riba dje. Kon sal por pèrdè su smak si salu ta salu pasobra tin sodium? Imposibel pèrdè su smak, tòg Dios ta bis'é. Ántes añana e romanonan tabata biba den un penthouse, ke men e dak ta flur, ora nan sosialisá, bròdernan ta bin, amigunan ta bin, tur ta ariba, nan ta kanta un balkon, einan nan ta kana, nan ta balia, nan ta hasi loke sea. Na final e dak ei ku ta wòrdu den flur ta sker, e ta haña buraku, e ta bai lèk. Kon nan ta patch esei? Nan ta kohe gips, bruh'é ku awa, benta salu den dje pa salu mar'é. Anto esei nan ta kuasha, manera pòti antes, bo ta kòrda pòti? Nan ta kuasha riba e sker. Esei solo sek'é e ta bira duru. Pero despues di un tempu bo pasa bo man, bo no ta sinti mes ku salu a wòrdu usá, pasobra bo no tin e sabor di salu mas. Pasobra algu bitter ku ta e gips a dominá e sabor di salu. Awor bo ta komprendé dikon Dios a bisa no ta sirbi pa nada mas ku otro trapa riba dje. Bo ripará kon mundu sekular ta trapa riba iglesia? Iglesia no tin niun influensia. Niun hende ke sa ke iglesia ta pensa. Niun hende ta puntra iglesia su opinion. Iglesia no ta sali pa e for bai niun kaminda. Nan ta bagatelisá, marginalisá Palabra di Dios. Bo ripará kon mundu sekular no tin niun rèspèt mas pa Dios? I mi ta referí no solamente loke ta wòrdu bisá, loke ta wòrdu pensá, pió ainda, loke ta wòrdu enseñá na nos muchanan kaba fe chikitu. Mi ta papiando di, por ehèmpel, e approach di di e mundu sekular, e approach inmoral i anti-kristian riba definishon di género. Awendia no ta hòmber ku muhé mas tin, tin 35 otro género. Mi ta papia riba, por ehèmpel, e e seksualidat humano. Mi ta papia di e e e konsepto di matrimonio. Aña pasá Kòrsou, nos hermana isla, a yena Plaza Almeida ku mas ku 5000 hende. Tur iglesia, tur denominashon a sera Plaza Almeida pak pak kontra e legalisashon di matrimonio homoseksual. Aki na Aruba un par di hende bin bin televishon, tur hende ta reklamá si henter e pueblo no ke, pero di un manera of otro nan ta manera ku tin miedu of bèrgwensa di mustra di unda bo ta. Mi ta papia di e sort di kosnan ei. Ami e e e kristian no, ora ku e pèrdè e smak di kristian ta pasobra el a merge muchu, meskos ku e gips a drenta e salu, sal a drenta e gips, e e kristian a get mixed up, el a merge muchu ku pensamentunan mundano. Pa su kombiniensia bo hefe ta un hende ku no ta un kristian. En bes di abo influensiá bo hefe, no, bo hefe influensiá abo pasobra bo tin miedu di pèrdè bo trabou. Bo tin fe pa vòlg loke bo ta bisa tur djadumingu den iglesia. Bo amen ta kuminsá dies ora di mainta ta kaba dies ora di mardia tur djadumingu. Ta bira tempu no awo pa kristiannan mara nan faha. Anto awor aki e coronavirus a hasi un kos importante pa nos. Pasobra bo por wak kon ku bo ke. Pero un kos ku coronavirus ke a hasi ta saka hopi salu for e bòt di salu. Bo wak tur dia bo ta haña tur sorti mensahe di Cristo. No ta asina? Bo wak televishon. I e disposishon di hende pa buska tambe mas di Dios. Bo wak televishon, wak kuantu paisnan hendenan ta sera kaya, sera plasa. Miles di hende kai den orashon. Edifisionan kantando. Edifisio, arrodiyá nan mes pa buska Dios. Anto Dios ta bisa bo tambe na su palabra, Mi ta laga bo haña mi bèk. Ke men bai nun kaminda, ta nos a hala. Exacto. Asina? Ora bo wak esei bon, bo tin mira ke coronavirus aki no a bin por nada. Ma nem a bisa, nos a tackle, mi ta agradeci mundo uiterste best medicina, mundo medicinal a hasi pa tackle kon bo ta deal ke consecuencia di corona. Pero e causa ta pasobra e iglesia no ta funciona. Rafa, iglesia no a bini pa satisfasé un pastor. Iglesia no a bini pa iglesia. Iglesia a bini pa representá e Reino di Dios. Si nos ta Reino di shelu, no ta asina? Te pensa, iglesia a bini pa representá Reino di shelu, si nos ta Reino di Dios. Ta meskos ku mi a biaha hopi, mi a bai, mi ta kere mi a bai mas ku ochenta i poko pais, p'e mi kabesiña. Nunka mi no a bai un pais, foral paisnan straño, sin buska un embahada hulandes. Pasobra si un kos pasa mi, mi por konta ku nan, no ta asina? Claro. Ora bo drenta un embahada hulandes na Hapon, por ehemplo, mesora bo ta ripará ku ta bo a yega na Hulanda. Bo ta mira un poko di Hulanda, bo ta mira tulpennan oranje, bo ta mira tur sort di kos kolor oranje, no ta asina? Ta pa bo sinti bo na Hulanda. Dikon ami ta mira si e iglesia ta representá e reino di shelu? Mi ta mira nada di shelu den niun iglesia. Ami konosé iglesia na Aruba ku ni Kristu no ta bai. E ta para pafó, bisa esnan ku ta bai no drenta, pero nan no nan no konosé, nan no rekonosé, nan konosé, nan a wòrdu gebrainwash, nan konosé esun number un den iglesia ku ta e pastornan. Mayoria bes, mayoria bes iglesia no ta na lès na hopi iglesia, nan no ta people centered, nan ta pastor centered. Einan bo tin inner circle, esun a yega Ki pastor ki otro ku no ta yega? Mi sa si bo ta komprende kimi ki bisa bo. Korekto. No, ma segun bo ta splika, Ramfis, eigenlijk mi mi ta mi ta konektá na loke mi ta mira komo mega churches. Si. Ora bo bai Merka, e mega churches nan tur kos ta drai rònt di pastora, rònt di pastor. Si. Pero Realmente tin tiko di Cristo den tur e presentacion Dikon ei. no tin, dikon nan no ta, nan no ta reflehá tantu bendishon? Mi ke mende bo ta wak tur I sorti. mi ta papiando di un organisacion bon Poderoso. setá, un Sí, organisacion bon setá. bon setá pa promové Bo ta mira tur sorti milager. recaudacion di Bo ta, sèn. bo ta mira tur sorti milager kore di afá. Pero nunka mi tende un pastor bisa, bo sa ama muri na krus pa bo. Pasobra e no a muri na krus pa bo. Mi ta tende un pastor yama CNN bis'é, bis'é, Bin filmá mi ta bai kan riba awa. Bo sa paki'e ta hasié? Pasobra e sa ke ta bai hoga. E sa ke ta bai hoga, e ta hasié. Dus, henter e koki no, komo kristian bo tin ku usa e spiritu di disernimentu ku Dios a duna bo. E immune system biológiko di nos ta wòrdu afektá dor di immune system spiritual. Anto tanten bo no tackle esei, e no ta yuda bo ku nada. Ke men di iglesia, iglesia, esun ku ta bai iglesia, e esun ku ta bai iglesia di Kristu, iglesia di grasia, as of now e tin ku disidí pa e ta e e e e full time follower en bes di ta un part time religious saint. E mester ta un full time follower. E mester ta un kristian shete dia pa siman, ongeacht unda e ta. Ongeacht si e ta na trabou, si e ta den baño, ongeacht unda ke ta. Importa ta kristian djadumingu ku sta dilanti pastor. Bo topa hendenan bai djadumingu, ami ami bishita entre otro akinan na Aruba 38 iglesia. Djis pa mi hasi studio, mi no ta kinan por nada. Mi a bishita den dies aña. Ki ta pasa? Por ta yega iglesia tur hende tin un zachtzinnig karakter. Bon dia, Dios benshoná bo, God zegen. E mesun hende ku bisa bo ku tur amor, God zegen, top'é djal na den rei di banko. Bis'é God zegen, Tau kiko? Bis'é God zegen. Ah, si, bo tambe, igualmente. Bo ta mira iglesia, bo ta mira cristiano ta kore auto ku un poster, Jesus is my co-pilot. Bo maka esei nunka? Si, si. Spant'é un bia, kore pas'é, laga e spant'é, dede ta sali mesora pa bo. Dus, kiko esaki ta? Nos, nos ta, bo por imaginá ku loke mi ta bisa ta hopi peligroso. Pero si bo ta Cristo, bo no ta sinti bo malu? Bo no ta sinti bo ofendí kon bo esnan ku bo a muri pa nan na grasia ta hasi esei? God will always hit back. Mas inmoralidad sexual, mas malesa, mas inmoralidad den gobierno, mas guera, mas criminalidad, mas inmoralidad familiar, Bo sa mas Ramfis, mi ke, malesa. mi, mi ke trese acerca na eh, loke bo ta expone einan como cos cu ta bayendo malo. Y en berdad mi ta, mi ta siguiendo algun informacionnan cu ta sali di e organisacionnan cu ta trata hendenan kibrá y por a tuma nota con grandi e organisacion pedofil ta. Inmensamente grandi e organisacion pedofil y cu ta funciona den esferanan halto di autoridad. Den esferanan hopi halto di autoridad. Poko dia m'a topa ku un konfeshon di un persona ku tabata tin un inisio di su bida hentermente disfunshonal, a pasa den tanto, den tanto abuso, ku finalmente e mes tabata un persona ku por solamente hasi abuso na otronan. Anto nos ta mirando pues, ora, ora ku bo ta wak e mundo ku bo ta biba den, E cantidad di white collar crime ta tumando lugar den gran escala, hortando muchanan, hibando y abusando di criaturanan cu nan mayornan no por yuda nan. Poco dianan mi por hasta mawak hasta un parti di un señora cu ta traha pa e grupo aki. Ora ku tabata tin e temblor na Haiti, tabata bayendo ku seis mucha, supuestamente pa haña hogar nobo pa e muchanan ei ku a pèrdè nan mayornan. A bin resultá ku ta hòrtando e tabata hòrtando e muchanan, pasobra tur e muchanan tin tata ku mama. Kon leu en bèrdat e situashon aki ta yega? Da manera bo ta hasi yamado, Ramfis di feiti tur banda. Sí. Kos ki ta. Mi ta sigur ku manera bo wak nos tur a wak hasta iglesia, unda e salu ta? Unda e salu ta? Dikon e ta keda skondí play church den iglesia? Dikon e ta sali na nos defensa? El a haña un tool spiritual Ku ta mas poderoso ku tur kos einan nos ta papia di fe, no di mi ta e yama fe pasobra bo no por komprendé. Si bo por a komprendé nos nos yama e common sense, e yama fe p'esei. Dus, riba esei nos ta papia un djis atrobe. Televidentes bo programa Al Caso, nos ta skuchando Ramfis Colvin ora ku ta duna sigur un ilustrashon asina importante di kiko e salo di tera ta i kon importante Salo ta. Ta kòrda bo, salo tabata un kos sumamente valioso. Awe, hoy por hoy nos ta hañ'é den tur kos. Na kas, komo si nada. Den pasado, tabata manda barkonan pa bai rundia e material ei ku nos ta konosé komo salo. Nos ta trata mas ariba e tema aki den nos último parti. Ora nos ta bèk. No bai leu. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma ki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo. e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Cumpra cu confiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta cu garantia y ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra! Kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Siguiendo pues ku e último parti di e programa aki, kompartiendo e ku mi amigo i ruman Ramfis Kolfen. Berdad segundo parti di e programa a enserá loke ta salo, salo di tera. Kon importante salo, den e kaso aki, salo ta representá den e persona. Presensia di e persona den determinado situashonnan ku ta bai hasi un diferensia. I ku ta hasi un diferensia pa bon. Ora ku nos ta papia, hopi mi ke men, ora nos ta mira tur diferente lidernan mundial, lider spiritualnan mundial, mi tin ku inkluí Hesus tambe ku esun di esunnan mas grandi pues, komo Yu di Dios, bo ta mira ku basikamente e enseñansa ta enserá tres kos importante. Ta e amor di Dios, yam'é amor universal, yam'é lus, simplemente e amor universal manifestá di Dios pa hende, di hende pa Dios i di hende pa hende. Ban di dje e kompashon. Kon importante kompashon di nada ta sirbi bo ta stima un ruman, bo ta stima bo bisiña o un persona, no solamente famia, asta e personanan ku bo no gusta, bo tin ku stima nan. I kompashon. Kompashon ta hunga un ròl hopi importante kinan pasobra di nada ta sirbi si bo tin E amor di Dios i bo no ta kompartié ku otro. Òf bo no ta yena un área spesífiko den bida di esnan rònt di bo. Direktamente bo famia i esnan den e otro krennan ku ta keda habri. I finalmente esun mas difísil ta pordon. Pordon ta un kos asina sanador den e bida i sistema di hende. I nos no ta papiando di religion, mi no ta papiando di religion di ningun tipo. E simpel tres kosnan importante ku hopi lidernan mundial, lidernan spiritual, yam'é Buda, Gandhi, den e kaso aki Yu di Dios ku ta Hesus mes, a prediká esei, buskando pa mehorá bida di hendenan. Pero en fin, e tema final ta e parti di lus, i nos tin di bisa ku hopi biaha ora nos ta wak e palabra skuridat, skuridat no ta eksistí. Realmente e palabra mes no tin derecho di eksistensia komo palabra, pasobra e no ta eksistí. Loke ta eksistí ta ousensia di lus. Ora ku no tin lus, tin skuridat. I esei ta e parti importante ku Ramfis ta bai elaborá riba djele, riba e parti importante di e lus i kiko e ta nifiká. Mi a bisa na kunsamentu. Un di e aspektonan grandi ora nos laga e kurpa mortal aki ta bai ta presisamente e lus. Yam'é e lus den e túnel, yam'é e lus universal, pero lus ta bai ta un elemento sumamente determinante i importante pa e bida ku ta sigui. Ramfis. Danki. E Iglesia di Cristo ta no solamente salu e lus. Pa e sirbi komo immune system di nos sosiedat e ta e lus tambe. Te de laatste be koma chèk e lus ta ei pa bria, pa iluminá, pa shine. Anto den laria no, niun hende ta kumpra un lamchi òf un lampi pone be kama. E tin ku shine, si, bou e kama. E tin ku e tin ku shine, no ta asina? Pasobra e ta haña mas coverage, mas spanwijdte. E kristian Di e Iglesia di Cristo ta e lus. Si ainda apesar di tur e skuridat ku bo a kaba di definí perfektamente bon, apesar di e skuridat i nos ta wak algu, ta bo e iglesia ta sendí. Un ta asina? Djis un ehèmpel simpel, imaginá aki den un djis aki por tin un blackout i na final tur kos ta bira skur, bentananan ta tapá, murayanan ta tapá ku kortina, glasnan ta tapá, niun hende ta wak nada. I tin hopi hende ta kana rònt aki den, derepente ku tur e skuridat ei nos ta kuminsá bira nèrvioso, pániko. Paskiko? Pasobra ora skuridat ta rul un kaminda, un pais, un nashon, un iglesia, Kaos ta inevitabel. Nos ta kuminsá dal den otro. Den tur e pániko ei, derepente abo ta kòrda bo tin un flashlight den bo saku. Bo ta saka e flashlight ei, bo ta sendé. Awor, apesar di tur e pániko, abo ta run the show, abo ta call the shot. Kaminda bo ta, tur hende ta bin paskiko pasobra bo tin lus. No ta asina? Bo ta lus. Bo sa no, tin biaha mi ta puntra mi mes, no, mi ta tende hopi, mi a duna les hopi kaminda. Mi a duna les na tur kompania di gobièrnu na Aruba, Kòrsou, Boneiru, tur. Mi ta tende kuantu black, kristiannan ta papia di kuantu black smoke no tin na pia trabou, Kòrsou ta bisa na boki trabou, kuantu black smoke no tin den workplace. Mi ta tende kristiannan polítiko ku a drenta politik bisa kuantu black smoke no tin den parlamento, den gobièrnu. Pero mi no ta komprendé. Si abo ta e lus ki mishi tin skuridat, bo ta e lus ki mishi tin skuridat. Black smoke tur kaminda. Esei ke men di ku di un manera òf otro bo no ta funshoná. Awor, mi tin gana di sa no. Permití mi hasi un pregunta, si bo no ta mind na e televidentesnan. Ta mind? Kinan? Cristian, señor Cristian, mi ke puntra, si acaso na pia trabou nan mester acusa bo di ta un cristian mucho verbal y mucho visibel, Lo bo wòrdu kondená di tur kargu òf akaso lo bo wòrdu deklará liber di kualke kargu? Ma papia di e kristian visibel i verbal. Pakiko? Pasobra ta esei ta esun ta loke ta bai determiná, ta loke ta bai impaktá e sosiedat sekular. No e kristian religioso ku ta vòlg un programa, un agenda religioso. No e kristian indesiso. No e kristian di kombiniensia. No e kristian ku ta ku ta kristian djadumingu so i despues no mas. Permití mi konta bo un historia ku a pasa di bèrdat, pero e ta un ilustrashon tambe. Un pareha hende bieu kaba, nan a bai selebrá nan sinkuenta aña ku nan ta kasá. E hòmber ku su kasá na kaminda nan haña un aksidente pisá. Aksidente pisá kaminda e hòmber ta hèn en un poko, pero e señora ta bayendo, e señora ta kolgá na un hilo. E hòmber kompletamente den pániko a logra saka e señora for e outo, el a buska, kargando e señora ta wak rònt, el a wak riba seru, el a mira dòkters klinik, klínika di dòkter. El a hasi su bèst gatia kasi, subi e seru te ku el a yega. na e dokterskliniek. El a bati na porta, pero bati na porta duru. Nan habri e porta. Despues ku kasi kla pa bai, desesperá, un hende bin habri e porta. E di, Dòkter, dòkter, yuda mi, mi kasá ta muriendo, salb'é pa mi. Esun ku habri e porta wak dip den su wowo e di, Sorry, mi tin 20 aña, mi no ta praktiká dòkter mas. E di, Si bo no ta praktiká dòkter, bo tin ku kita e bòrchi ei di klínika di dòkter, no bisti flanèl di Kristu. I love Jesus. Anto bo no ta bai ta kristian. Ami konosé amigunan di mi ku a drenta politik kristian ku fe seis aña, edat di seis aña, nan a konosé Kristu pasobra nan tata ta un pastor. Nan a subi lista di un partido, nan a bira un ambtenaar hopi haltu den e konsepto di gobièrnu. Mi ta topa nan koleganan minister despues. Niun no ta sa ku e persona ei ta un kristian. Ke men di, si bo no ta bai aseptá bo ròl komo kristian, e ora ei bo ta meskó ku awa lou, en ta kayente, en ta friu. Nos tin ku wak e kos aki poko diferente. E coronavirus no, e no a kaba. Nos tin control racional riba dje. Nan ta bisa nan a clash e grafiek, no ta asina? Pero no a caminda ainda, nos no ta wak cu tin control spiritual cu ta e causa cu el a bin. Nos immune system spiritual ta yen di gaps wador cu e immune system biologico ta bay sinti su efecto. Niun hende no ta wak esey. Ta unico hende cu tin cu wak y deal cune ta e cristian. Wak Rafa. Den mundo secular nos conoce por ehemplo Hollywood. Nos conoce caminda cinenan nobo, peliculanan nobo tin tur tin un avance, tin un preview. E preview ta duna bo hot clips cu ta mustra bo kico ta bini di bon den futuro. Hopi bes loke ema ki cos a bini, ema kel a bini, ya caba bo ta decepciona pasobra no ta nada djaki te haya. Pero bo ta wak esei na e previewnan, bo ta wak esei na e hot clips. Pasobra e yama hot clips pasobra e ta hot. Wak, ta bai bini, ta bai revela su mes un worldwide production. E worldwide production ei ta kaminda Dios ta e producer. Spiritu Santu ta e director. Jesus Cristo ta e super superstar. E yama end of times, fin di tempu. Fin di tempu pakiko? Paso tempu ta ankrá na espasio i materia. Nada den bida ku nos por hasi no ta tuma lugá sin ku e tres kosnan, space, time and matter, òf time, space and matter, por tuma lugá huntu, konsekutivamente i huntu. Tur loke bo hasi, het heeft geen zin si bo tin tempu, bo tin espasio, bo tin materia. Het heeft geen zin si bo tin materia, bo tin tempu, bo tin, bo tin, bo tin, bo tin espasio. Dios ta bisa esei masha simpel, ke esei nos ta kaba ku tur teoria di evolushonista òf ateista òf Darwin, whatever. E promé dies palabranan di Biblia ta bisa, Den e kuminsamentu Dios a traha e shelunan i e tera. E promé dies palabra di Biblia e ta bisa esei. Den e kuminsamentu, un tempu, Dios a traha e shelunan, espasio, i e tera, materia. No asina? Kesei el a bisa bo sufisiente ku bo ta dependé di dje. Korekto. Ban bèk na loke ta bai pasa den e World Wide Show. E ta bini un guera, un enfrentamentu, un konfrontashon entre Hesus i su siguidornan, Iglesia di Kristu, kontra ehérsito di Satanas. Satanas i su ehérsito, ku den Biblia nan ta referí n'esei komo 666. Mi ta bai touch base un rato riba esei. Bo sa Rafis, precisamente nos Riba tin, esei. nos tin cuatro minuut. P'esei mes. Y, y mi tin di bisa cu end of times ta algo cu semper a wordo predica durante siglonan. Pero ora nos ta mirando e sistema pandemico aki y e direccion cu e kier hiba bo, e ta hiba bo na Apocalipsis 13 di Bijbel, Revelacion 13 di Bijbel. Añanan 80 tabata unda e Apocalipsis 13 tabata tin mas impacto. Ora a, un escritor a skibi The Cashless Society, papiando di e marca di e bestia cu lo mester ta sea na bo man o na bo frenta. Y e tempo e hende ta purba splica kico por pasa na mundo cu tur hende mester tin un marca bien sea den nan man y den nan frente. Awor bon, no tabatin celular, no tabatin QR code, no tabatin email, no tabatin nada. Anto, ora cu bo ta mira e avance tecnologico y tur loke tin na disposicion di hende awe, ta mustra cu tur cos ta bini hunto pa un entrada di 666. Seis. Kisas bo kier pone como un figura cu cacho, cu un forki den su Pero man. toch tin un splicacion Pero pa tin un esei. cos, tin un cos hopi grandi cu por ta marana dje. E 666 ta inclui e unholy holiness, e unholy trinity. E Holy Trinity ta 7, 7, 7, pasobra 7 ta e number di Dios. E mas close to 7 ta 6. E prome 6 ta Satanas himself. E di dos 6 ta anticristo cu ta representa un Cristo falso. E ta bini, nan ta yama the beast, e bestia, e dragon, e spion, e, kico mes? Pero di 3 6 ta e evangelista falso nan, cu tin un rol di Spirito Santo. Well, e tres nan ei ta bay confronta un guera cu esey. E guera ei a caba caba. El a wordo determina caba den hemelse gewesten, de heavenly places, prome cu esey. Kiermen, señornan cristian, di Iglesia di Cristo, no mester tin miedo. Pasobra, bay e recompensa caba. Pero in the meantime, prome cu bini, abo, como señor cristian, ta e preview. Abo ta hot clip. Pa nan wak e impacto di bo den mundo secular, apesar cu tin problemanan imoral, toch bo tin influencia. Di manera cu ora nan puntra bo. Cuanto, nan ta bay puntra bo, cuanto ta costa pa wak e show? Cuanto vale e show? Bo bisa nan, e show aki ta gratis. Pasobra, e prijs a wordo paga in full, paid in full, door di nos Señor Redentor Jesus Cristo. Cu e palabra ta ta corda? Tetelestai. Tetelestai. Paid in full. Het is volbracht. Practicamente nos tin un minuut di tempo y en berdad, cuminsando for di mañan, bo ta mira un apertura atrobe di loke ta economia di Aruba. Nos tin situacion grandi nos dilanti pa atende economico, Ramfis. Ki palabra bo tin den 30 seconde? Con por sum up den 30 seconde? Kico nos tin cu cana di pa dilanti? No tene miedo. Nos a tende palabra cada bes un normal nobo. Rafa, cu tur respet, amor y cariño cu mi tin pa tur gobierno. Tambe tin un cristian nobo, no un normal nobo. Nos tambe tin un cristian nobo cu ta usa e normal temporal aki pa bini back normal bieu, pero cu mentalidad nobo. Ramfis, mi kier gradici pa comparti e palabra sabio ey y en berdad e invitacion ta keda semper habri. Nos sa cu ora cu mi ta riba caminda, hopi, ki dia pastor tambe, mi tin cu corda cu Ramfis ta un conferencista internacional y cu Dios a duna un oportunidad pa biba back despues di wordo desahucia pa 3 luna di bida so. Esey ta Ramfis cu nos tin awe y cu tur su imperfeccion y e un di mi tambe, nos tin cu agrega. E idea y e proposito final ta pa berdad permiti nos wak luz. Y sta e salo. Danki pa mira, danki pa scucha. Y mi ta invita pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.